Muy buenas chicos, soy Carlos de PC Gaming en español y hoy vamos a comenzar el vídeo con una pequeña historia. Estos de aquí son mis auriculares Corsair Dual RGB USB. Me costaron en diciembre del 2016 90 euros y tienen todo lo que siempre he querido en unos auriculares: buena calidad de sonido, buena calidad de construcción y sobre todo orejeras de tela para que cuando haga calor no sude mucho por los oídos. Bueno, pues estos auriculares tenían un punto débil, que es el cable. El cable que originalmente usó Corsair tenía un aislamiento de goma de muy mala calidad, en el aspecto de que si se enrollaban de forma natural, vaya, como le pasan a todos los cables, ese aislamiento de goma pues como que se desintegraba solo, ¿sabes? Y me daba mucha rabia porque lo que hacía era, digamos, romper el aislamiento y dejar los cables expuestos y, digamos, darme problemas usando los auriculares. También me pasaba que escuchaba crujidos en el auricular derecho y digamos que por culpa de todo esto me estaba decepcionando un poco los auriculares, porque vista la calidad del cable que tiene, por ejemplo, mi teclado, que es un Corsair Strafe, pues no me parecía que eso estuviera por igual. Pensé en tramitar garantía en noviembre del año pasado, pero en Corsair me dijeron que ellos no aceptaban la garantía de productos que han sufrido daño físico, independientemente sea accidental o intencionado. Y digamos que eso me dejó un poco limitado en opciones, diciendo, ¿qué hago? ¿Intento ahorrar y comprarme otros cascos? ¿O los intento reparar? Ya que a fin de cuentas ya los auriculares estaban fuera de garantía. Bueno, pues hoy me vais a acompañar intentando arreglar los auriculares y de paso aprendiendo conmigo cómo son los auriculares por dentro y los procesos que he tenido que hacer para ya tenerlos funcionando. Bienvenidos al taller, donde repararemos cualquier cosa de electrónica que pase por mis manos. Aquí tenemos nuestros auriculares Corsair Dual RGB USB, y por aquí tenemos nuestro nuevo cable sacrificial, un extensor de puertos USB de 3 metros de tipo A tipo A de Amazon Basics. La razón para coger de tipo A tipo A es porque suelen ser cables más gruesos y de mejor calidad que los micro nano B. Para empezar, vamos a quitar las orejeras de los auriculares. Es un paso muy sencillo, tirando hacia arriba con cuidado podemos retirarlas y así podemos aprovechar para lavarlas. Como podéis ver, en las orejeras hay un montón de agujeros y dentro de estos hay tornillos Phillips para poder desmontar los drivers. Utilizando una punta Phillips PH0 vamos retirando uno a uno los tornillos del driver derecho, que es el que daba crujidos, y descartar si los cables estaban sueltos. De ahí retiramos con cuidado el driver sin tirar demasiado del cable. Tal y como podéis apreciar, utilizo un circuito impreso para controlar la corriente del auricular y la luz RGB que hay tras ella, facilitando así la tarea del mantenimiento. Sinceramente pensaba que la luz iba a ser un engorro adicional, pero al ver ese integrado me alivio bastante. También es un punto a favor que todo esté completamente atornillado y no esté pegado con silicona, por lo que en un momento dado podría desmontar completamente el auricular. Centrándonos en el driver, pude comprobar que en la soldadura realizada estaba el cable muy al borde del pad. Retirando la soldadura hizo que el cable se destensara a la primera con mucha facilidad. De ahí cogí el soldador, le apliqué nuevo estaño y aguanté el cable hasta que el estaño se quedó solidificado, colocándolo justo en el centro para que no se suelte. Recomiendo usar pinzas y no aguantar el cable con las manos, ya que te quemas. Una lección aprendida a las malas. Y una vez arreglado uno de los posibles problemas, fue cuestión de atornillar otra vez y aprovechar para echar un vistazo en el driver izquierdo. Curiosamente, este tenía más tornillos que quitar comparado con el otro, y la razón es sencilla. Este auricular soporta un circuito integrado más grande, que recibe la corriente del cable USB y alimenta el micrófono, la luz RGB, el driver izquierdo
y se encarga de enviar corriente al driver derecho mediante una hilera de cables pequeños que van alrededor de la diadema. Al igual que con el otro auricular, todo estaba completamente atornillado por dentro, incluso el potenciómetro del volumen y el mecanismo que hace girar el micrófono. Mirando las soldaduras, estaban en mejor estado que las del otro driver, por lo que ahí no tenía nada que hacer. Inspeccionando en el integrado principal, pude confirmar que en la entrada utilizaba los 4 cables estándar de un USB, por lo que podría hacer la soldadura del cable sin modificaciones adicionales. Mi primer plan fue aprovechar parte del cable original y soldar sobre los hilos originales, pero no acabó bien y a la semana de soldarlo escuché un y Windows me los dejó de reconocer, a pesar de que las luces encendían. El culpable fue el cable blanco, que es de datos y fue el que más me costó de soldar. Así que para no repetir el mismo fallo, pasé al segundo plan, que es soldar el cable sacrificial directamente a la PCB del auricular izquierdo. Era más arriesgado, ya que si me equivocaba podría acabar con los auriculares muertos. Tomé todas las precauciones posibles antes de trabajar, incluyendo hacer fotos a la posición de los cables para evitar que la memoria me traicione y para no hacer un cortocircuito por soldar el cable que no es. Ya con todo eso aclarado, desoldé los cables originales con mucha paciencia y cuidado, porque eran pads muy pequeños y muy próximos, que faltándome flux para soldar, hizo esta parte más complicada de lo que debería. De ahí desatornillamos el bracket que le da rigidez al cable, y cuando quise retirarlo no podía. Descubrí ahí que la toma de tierra de las luces RGB era el aislamiento metálico del cable. Me pareció curioso, pero era simplemente cuestión de cortar la punta y saber que voy a tener que pelar ese cable y soldarlo al aislamiento metálico del nuevo cable. Al desatornillar el bracket, hice también otro descubrimiento. Corsair, para darle rigidez al cable, unió en una sola pieza el cable y el bracket de plástico, para que se quedara quieto, por lo que al retirarlo no podía aprovecharlo y quedaba un agujero más grande que el cable nuevo. Me tendría que ingeniar una nueva manera de dejar eso fijo y que la soldadura no estuviera muy tensa. De ahí pelé el cable, cortito para que no hicieran contacto entre ellos, lo soldé con mucha paciencia y para darle más fuerza a la unión se me ocurrió usar pegamento caliente para dejar quietos los cables y rellenar el agujero que quedó. Debido a que eso es un material blando, hice una junta flexible con un termo retráctil y cinta aislante para que refuerce el relleno, haciendo la misma función que la goma que originalmente rodeaba el cable. Y llegamos a la conclusión final. Llevo usando los auriculares desde hace poco más de un mes con el nuevo arreglo y no me ha dado problemas de sonido y tampoco me ha dado problemas a la hora de reconocerlo el software iQ de Corsair para ajustarle el sonido y ajustarle la iluminación. Además, puedo estar tranquilo de que nada se me va a soltar de ahí con el arreglo que le he hecho. Sin embargo, este proyecto me ha llevado más tiempo de lo normal. Comencé con él en noviembre y no ha sido hasta las navidades pasadas cuando los terminé de arreglar y no ha sido hasta este mes, febrero, cuando ya por fin he podido producir este vídeo. He estado aprendiendo un montón en el camino. He estado cometiendo mis fallos, para que nos vamos a engañar, pero afortunadamente el hardware ha estado a la altura. Y ahora ya no solo me van a durar bastante más los cascos, sino que he ganado en comodidad con el nuevo cable de 3 metros, ya que ahora me permite, ¿qué te digo yo?, ver películas y series reclinado en la silla mientras estoy usando el ordenador, me permite escuchar música mientras estoy trabajando en la otra mesa, o incluso escuchar música cuando estoy de pie organizando un poco el estudio. Siendo sincero, no todo el crédito de la reparación me lo tengo que llevar yo. Si no hubiera sido por la accesibilidad que me han dado los auriculares estos y la facilidad que me ha dado para poder hacer la reparación,
no estaría haciendo este vídeo. Y la verdad que ha cambiado un poco mi opinión sobre estos auriculares y en general con Corsair, del tema de la calidad del cable a mantener la calidad en aquellos puntos que el usuario normal no puede ver, como por ejemplo tenerlo todo completamente atornillado o tenerlo repartido en placas integradas más grandes. Espero que esta reparación os haya resultado interesante. Dejadme en los comentarios vuestras opiniones y dudas, suscribiros si no queréis perderos futuro contenido y nos vemos a la próxima.